kato nan sabananyo. Kok kato surang dapek dibulati, kok kato basamo, kok kato baiyo, kok kato basamo, kato baiyo, duduak surang basampik-sampik, kok duduak basamo balapang-lapang. Dek kami lai duduak jo basamo, duduak basalo tuo jo mudo. Kami buek kato jo baiyo, mananti sapono basanta. Yo. Kumbali kato. Iya. Kumbali. Sampono. Sampono. Yo. Kumbali kato pado Sampono. Yo. Dek banyak tanjuang nan manjorok, dek banyak aia nan baliku. Yo. Jalan bakelok tampek lalu. Yo agak talambek kato ambo, yo talambek Sampono mananti. Bila jo saba dipabanyak. Sampono, yo. Sapanjang kato dari Sampono tadi, tantangan siriah nan ka tangah, dari ujuang sampai ka pangka, ikolah hasilnyo. Salampi nan daripado itu, kami tutuikkan pandang ka nan dakek, kok dilayokkan pandang ka nan jauah. Tantangan siriah nan taidang, alah duduak di pusako, alah talingka di limbago. Sapakat kami siko, bapo buatan dari Sampono, kami lah manuruik siko. Sampai, Sampono. Sampai.